Bonchauvin jingkah pha. Jingkah pha eimusah uva hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Date 19 October 2023 kum a vantil gilou hon eiho chunga ipi jeh a hibanga hi isuhboi uva, hibanga hi ilungsung u suhtah ham na, ti hi kahin phondoh ding ahi. Hin simdoh nge. Hingjing Pathen chate nahiuva, nachan diu khu keiho hi vanmun a kona hung kinolha kahiuvin, nachan diu khu nangho sangin keihon kahejouve. Hiche nachan diu khu ka-eng u sea le napao anga naum diu, anop dan le ahoi dan khu keihon kahesoh kei uve. Hiche khu kahet jeh uva engsea kabol ji nahibouve. Pathen chate hina bangtah a umho chunga tha kaneipouve. Vanmun a nachan diu khu aloupi dan nangho sangin keihon kahejouve. Ajeh chu keiho hiche muna kona chu hung kinolha kahiuve. Hiche nachan diu khu ka-eng u sevala le kahin suhboi jiu, kahin lhep jiu nahiuve. Vantil te, vantil gilou ho ichung uva engset dan ihetauvin, hijeh chun thase thei hipouvin, eiho jong kichol thei hipouvin, hijeh chun tunia jong hangsan tah a lhagao meitih kong dinga pan ina lah kit diuvin, Pakai minin ikitem uvin ahi.